partnership la APSLC tun fuluni revenue circle thing olam long le pota lam ta ka chisu Moheta nilithan lo Radhasyam Chauhan buke alang li pusa laso phi bank ke alang pu apu ota sorgari gambura ho british osikipika pen ke apu ta sorgari gambura laso pc non asupo bank ke apu tum la pen apu al amen along is ke chelar chom et akimia pota ke nitum Tribal Autonomous Council nili do hot pen ke akimia pota bank ke inglo sodum ni bante pipi si alang tum bana pota nane ki pipu bank ke la ke alang tu harban ke thamta pasayang de sita la bank ke alang tum ki bari nili ninje lo ke 1951 pen ke bang apra ningan Farokris ke bra phokerai si aprang la pen 1952 ningan Farokris ke ra phokera hinya aprang disikon silong le ko pen ke disiklong le ko pen ke ngatu mo pa si ong le pota ke to man si ong le pota transfer chonchi akimia pota ke tim kar biang long mate bichi